Bijjong anibijjong, gaha karaka gabe chanto, dukkho jati puna punam. Gaha karaka dittosi, punno gehang na kahasi. Sabbeti pasuka bagga, gaha goda bichangkarang. Bichangkitang gatang cittang, tanhanang kaya majjagati. Arekka bek juri sadhubad do. Mone no iye guri, ekjon dijon ekka guri sadhu sadhu, siyen. Mone no hotte dok, bole bole ma hotte dok. Buddho Dhormo Songho, ma bap, guru thagur, ei pachan tunni egunore mada ragenei noto sire bondona gojangor. Amar porom gedi ek sapta agendi porobare jatra gocche, amare pele jeye. Sei tar saptahik kriyar punyo holabot bone boi mui ecche bibinno jagattun Manbola member, chairman, bibinno elakabasi, sodormo pran, sodormo pujari, porom gedi Prashanto Kumar Chakmar uddicche je iyot ami ejal di punyo dan guri dibatte egottor oyei, toi senottei sei punyo holabot mor otit jorme, bottoman jorme, jorma jormantorer danomoy, silomoy, bhabonamoy judi punyo hame thange oi, sei proyato gedir uddicche punyo dan guri dongor. Ar tumi jara eccho, tomareo bekkunore mongol baledi kamona guri dinedi hanokkon Bhogoban Buddho dhormo hodaloi tomare ubohar guribatte jangor, mon di suni thago. Arekkana sound dile gom obo. Hello, hello. Hottoman age somoy? Hodok bacche? 10ta bajali. Aro ekko bhante age, bhante desona guribo. Dijone baga baga guri somoyan sene sei tomare Bhogoban Buddho sotto hoda loi tomare ubohar guribong, dole dale ekka suni dibar chesta guriba de ai de. To senottei monchottun udi no jeba. Dhormo desona sundeyo parami lage. Jarattun parami nei, tara udi jandoi. Aga eje, mudo eje, te nole mada guro sikko jai ogla eje. Parami nei dije siunottun. Senottei dhormo desona sundi, ontor dristi bappoi dhormo desona suni, suno puribo. Judi ontor dristi bappoi dhormo desona no suni, sale atte hana humot pani dala ecche de. Bujoni? Hana humot pani dalette. Judi desona dole guri suno, dole guri buji nejode oi, siyanore sotto dhormo hoi. Sotto dhormo bujile jormo duk, jora duk, bedi duk, moron dugottun bekkun sokkom oi paribo. Tole songsar bekkune hoda nonei songsar, songsar diyen hoda. Song otto honna hobor pai se? Song otto olode songotito jogodot bar bar jonmo grohon gorana. Bujilani? Song otto hi? Ho, song otto hi? Bar bar jonmo grohon gorana. Song. Sar otto bisoron. Bisoron. Ei songsar diyen hoda. Bisoron gorana, bijire jana, togana Changma hoda, togo, togo, togo. Hi toge bade? Togele hi pai? Ami togei na? Ami togei, ami no togei. Songsar bisoron judi gora jai, songsar judi toga jai, bisoron judi gora jai, uposoy, sontoti, jorota, onittota, seran jinis togole pai dibo na. Se bara hissu no pai. Bujilani? Uposoy, manuj ikko jormo, poran bola ikko jormo, pittimit jormo ole sibe uposoy, jala pelele jemon jala gechan bar oi. Bujoni? Togeye hoda hotte bichorono hoda. Uposoy, uposoy dangor obo. Manuj ikko jormo ole sigonottun dhuri hi oi? Hi oi? Dangor oi. Loukik dristi loi hotte dangor oi. Logottor dristi loi judi ami babi sinde guri sei, morono mukke jatte. Ami hotte dangor or, one noi? Sibere hi hoide uposoy, sontoti, sontoti. Diyen, uposoy, ho, uposoy, sontoti. E diyen. Dangor ode ode, 40, 50, 55 ode, sul paga dhuribo. Sul pagibo, daat bhangibo, muot baj puribo. Tare hoide sontoti. Uposoy, sontoti, jorota. Tare hoide jorota. Sul pagi jebo, dup dup, phul bola, phul pagana manuj ecchon. One noi? Bulong dubo dukke pagi jar goi. Tare hoide jorota. Uposoy, hona, uposoy, sontoti, jorota. Hanguro budi thebo. Tar pore kisudin poredi tar judi jotha ayuskal somoy judi ete potas guri jebogoi onittota. Ei songsar bichoron judi guri seran jinis puji, se bara ar pebar nei ar. Tole song ortho hi hoyonge? Puri pellon doi. Bar bar, bar bar pittimit jormo ejana. Song, ne? Songgotito. Songjog. Pittimi loi songjog. Poran bola loi songjog. Kormo loi songjog. Ei sar olode bichoron gorana, toge sana, tole seran jinis, uposoy, sontoti, jorota, onittota, potas guri jeyegoi, mane mojje. Ei morono sittobo jattun thebo, te harap kormo te no guribo. Morono sittobo jattun monot thebo, te punyo kormo loi ludu budu guri thebo. Morono sittobo amattun de jai hinettei, harap kormo hokke guri hobor no pei. Bujon ni? Esenotte Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho hoyede, moronan hamakkai socchomoi daily tin ser polla ole monot tulona dorkar. Sobai no bole ek polla tulona moronan monot. Hoi polla tuli jei ami moronan monot? Doyan ole goda sattabo ek polla no tuli, oni noi? Bhogoban Buddhore monot no tuli. Duk pele de, bo Bhogoban. Ar suk pele do oboman. Jar suk, Bhogobanore oboman goron, Buddhore oboman goron, dhormore oboman goron, songhore oboman goron. Honna je suge thai. Ar je duk pai, te di din bola Bhogoban Buddhore nangini. Bujoni? Mui sangede duk pele de nangi non de. Duk judi pan, bipodot judi poron, bhante idu, mondiro idu, Bhogoban Buddho idu, ajar he poron nodi. One no, Bhogoban more ekka mukto gor honde. One Bhogobane mukto guribo na. Nije nije do mukto gorette, one noi? Ecche amar je porom gedi Prashanto Kumar Chakma, hudu jiye ami hobor no pei. O, kintu tar sriti saronot dega jatte, buja jatte, te ekko dharmik bekti, je tomar hiyong guru bhantebo kichu ta ingit gocche. Porom gedi, porom dharmik, Kalyan Mitro, hoto hiyongot jiye, Buddho pujot jiye, songho danot jiye, kothin siborot jiye, ei somajot bohu samajik ham gocche, kusol kormo gocche, puo saba jormo di sikkito gocche, ei adamot onek kolyan kormo gocche bidai. Edokkun ami gedi gotte attiyo sojon. lak piyedi. Iyeni punyo hetu age bidai tar. Punyo hetu judi no thedo, ser pajjon guri onde sere sere mui degonge. Pani dalibar manuj no tan. Sedokken lak piyong. Te iyot mui ja degongor, jidukkun manuj iyot, ami ubasok, ubasika, geni guni, mai murubbi, punyoban, sottogon punyoban bekti ebong pujoniyo bhikkhu songho je egottor oye tumi ami, amar Prosanto Kumar prologoto je amare pele jiyegoi, tar ottonto moha punyo phol. Tar age mui mone gorong ei punyo phole te hamakkai sotbuti oye bilinei mor iyen dharona jage. Idu thele sidu thai, sidu thele idu thai. Idu thele, o, idu thele, sidu thai, sidu thele, idu thai, idu no thele, sidu no thai, sidu no thele, idu no thai. Ei, siyan ortho hi? Tomare ekka bujei dibatte. Lebede thai para toma monot. Idu jattun punyo kormo thebo, jar punyo kormadi sompadon thebo, sibe sorgot o. Tar punyo bole ukkita punyo tejena, jar punyoban bekti, ukkita punyo tejena, punyo bole manuj, idu thele sorgot o suge tando. Tole idu thele sidu thai. Idu no thele siduyo no thai. Idu jattun dhormo nei, kormo nei, punyo nei, sroddha nei, bhokti nei, gurujon bicchej nei, mata pita bicchej nei, sroddha no goron, mai murubbi sroddha no goron, Buddha adi sotpurush sroddha no goron, sigunor iduyo nei, siduyo nei bhante. Tolendi bole siduyo nei. Tole, tolendi hundi? Hundi tole? Opai. Pa mane theng niye jagat pole oi ottonto dukkojonok. O, opai hoide. Theng niye jaga ai. Tara hoide norok, rokke nei. Ei, tole idu no thele siduyo nei. Sidu judi no thai, idu aro judi jormo eje, iduyo no thebo. Ghor no thebo, jaga no thebo, jobin no thebo, attiyo sojon no thebo, sikke dikke no thebo, sompoti no thebo, punyo nei, sonyo bade thebo. Aro ode ode siduyo no thebo goi. Bujoni? Ei iyenottun tumi buji nejeba ai dai. Jate idu thele siduyo thai para. Sedokken jinganit ami ei proyato Prosanto Kumar Chakma jidokken tar ekkan sukirti, sunam, sujoj, suhen, sumuhurto. Ei somoyot moron oda sohoj bepar noi. Hoito moro idokken moron obo ne no obo hoi no parongor. Ha dokken? Prosanto Kumaro dokken. Suguno dinot, pobitro dinot, goromo noi, bej thandayo noi. Noi ekka benne ekka thanda hebai diye, ono noi? Benne tolok babottun ijo goda bicchong mui. Te 6ta 45 nile rowna dong, didi didi guri hakkon ecchong. Tar pore punyo sriti loi ecchonge, ecche je amar ekko porom gedi mara jiye, te sorge oye. He? Ta iye je mui jangor, hub sriti sarone mono sitto gotibuloi utsaho gurinei ecchong, punyo dan de jangor. Jar heleyo, jar no bange dokke guri ecchong. De? O, ei, tar pore kine ei moronan, ei gutibo, ei somoibo sohoje tumi ami pebong biline mui kamona no gorong, iye, aja no gorong iye de. To janotte eto punyoban, punyo sotto bekti, ei somosto bektiun, ei tarare onusoron gorle, onukoron gorle, iunore judi sriti saron guri dile, iuno iye judi ele malen, Bhogoban Buddhor sotto bani sunile ottonto punyo lab o. Senotte iyenottun tumi buji nejeba, dole dale sotorko guri sulibar chesta guriba, moronan tugut tugut monot rageba. Accha, judi punyo kormo sompadon guri Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho dhormogan, ekkena guri dhormo hoda hongo, dhormo. Dhormo olode hoi prokar? Nei. Hono jonottun ekkan dhormo olode tin prokar. Ho, dhormo tin prokar. Ekkan olode pap dhormo, arekkan olode punyo dhormo, arekkan olode nirban dhormo. Bujoni? Toile sabba papa akarana, somosto papore borjon guribe toye Bhogoban Buddho. Pap do sinode noi. Prani hotte, sur gorle, mije hoda hole, mod hele, harap kormo gore, pulo palle ham gorle, one noi. Siyen do bekke de no porer. Pap do socche hoi hole. Pap bej guri nai, punyo bej guri sei? Nichchoi pappan bej. Punyoan hom. O, punyoan bej. Duk bej pei na suk bej pei? Dukkan bej pei. Sukkan hom pei. Toile pap dhormo teg gurinei punyo dhormoanot ekkan bala gurinei jei. Bujoni? Bala gurinei punyo dhormoan, punyo dhormo hi? Dan gorana, sil palana, bhabona gorana, seba gorana, somman gorana, punyo dan gorana. Amake dibore punyo dan guribatte noney ecchedi, na peda ding ding guri batte batte ecchedi. Hono hono jagat agonde, bana utsorgo gotte hoyekjon, hebar hadalle 42 jon ejon. Sigun dayok noi, hayok ejon de. Idu abar sedokke nei, Bhogoban Buddho ashirbade ei Hugisora elagabu punyo kormo gotte joda kale jeinei jei Ponchosil lang no bile no jante ei elagabu, iyen ekkan goroboniyo elaka. Iyen ekkan hub mane adorsoban, adorso polli gram dokke aai de, adorso polli Buddho somaj, adorso Buddho poribar, ini gom peye aai de, aro ittun ejebar chesta guriba de ai. Jidu jedong sat je mui nangi nongoi aai de. To senotte iyen de Hugisora adama je mo adamo dokken, mo gedi dokken. One noi, jorma jormantor gedi mitro. E senotte ei toile iyenottun bujine ja poribo de, mane seba sorman, punyo dan, punyo onumodon, dhormo desona, dhormo srobon, sotbhabe jibon jabon. Ei doccho parami jattun thebo. Dan, sil, bhabona, seba, sorman, punyo dan, punyo onumodon, dhormo desona, dhormo srobon, sotbhabe jibon jabon de. Ei doccho parami, iyeni olode punyo dhormo hoi. Punyo dhormo jattun thebo, te ei pittimi jogodot morono hoda bad, ei pittimi jogodot jidu tedo sat, jidu hedo sat, jidu jedo sat, sob somoi onyo jonottun ojol guri thebo. Edokken sobha somitit punyo kormo do mujungendi buji pede, pijendi noi. Dole guri dhormoan, dole guri Bhogoban Buddho hodan mono bidire lebede thai para, sidikke gurinei dan dhormo punyo kormot ebode se manuccho, bujoni? Dole guri sunibode. Senotte ibe olode hi? Punyo dhormo. Te arekkan olode hi? Nirbano dhormo. Arekkan olode nirbano dhormo. Nirbano dhormo hokke pebongoi? Jodi ami bhabona guri, sokkenede somosto asob hoi gurinei nirbano dhormo pebong udi. Lamba bekki aide, somoy nei, sot bhante dai agon, aro ekjonore bhantere ami thoi dibong. Ami ikko iyettun hi bhante? Nang boni? Iyot de mo pajendi agede sibe. Toibugottun ecchede, ecchede dega digi talloi. Talloi ami song song, teyo bile attung, muiyo bile attung. De, hintu mui 16 salot jiyong, 2 bojor sromon bade roiyong. 17 salot, 15 salot se jante je, 17 salot te bhante oyong. Kothin siboro majot ai de. Te honna dangor obo, honna sigon bat. Je dangor ok ar sigon ok, je ama Bhogoban Buddho sijjo do, one noi. Je honor iyan hobalot lega nei. One noi. Hobalot honor lega nei de noni. Je bhante ami. To senotte amar goro bhante. Mide mide hoda mui age hitte hongor. Ami lada bada age hei. Te sutte hebong ai. One noi. Jara ure te hei habe jabo de abada do. Ecche te lak pabi. Parong bili parong. Mui ekka ekka hotta sunyong, tana parong bhante ai de. Ei tattun ami dol dol mide mide hoda sunibong. De, to senotte mui hakkon guri hom de aro de. To senotte iyenottun tumi buji nejaba de nirban dhormo. Ekkan pap dhormo, ekkan pap dhormo, ar ekkan punyo dhormo, ar ekkan nirban dhormo. Aro siyanore judi aro ekkana judi tolendi lamene hoi, jibonmukhi Buddho dhormo, ar ekkan ole nirbanmukhi Buddho dhormo. Jibonmukhi Buddho dhormo judi ami thik no guri, jibonmukhi Buddho dhormo judi ami ayotto no guri, age jibonan judi ami thik no guri, tole te oneka jati chang charang, chondo bichong onibichong. Bhogoban Buddho jokke pittimi bugot Sei Bojegi Purnima bot gacchor tole 6 bojor kotor sadhona gurinei Bojegi Purnima te ekkurede bhabona gurinei sommok sombodhi gyan lab gocche, Bhogoban Buddho, Buddhotto gyan lab gocche. Se Buddhotto gyan lab gurinei mone mone huji onei oi ekkan udan gada geyede, patte udan gadabu. Sinoni udan gada? Huttun sindak? Changma hodani hole sale sinibago. Git gebar mone hoyede. Patte gitto sibe de. Patte gitto. Bhogoban Buddho, Buddhotto lab gurinei mono hujiye patte git geyede. Siyen aro udan gada hoi Pali hodani de. Hoyede, "Aneka jati sangsarang chanda bichang anibbicchang gaha karaka gobe chanto dukkho jati puna punam. Gaha karaka dittosi punna gehang na kahasi sabbete pasuka bagga gaha koda bichangkarang bichangkarang gatang chittang tanhanang kayama jagati." Ei gitto geyede, gan hole do Bangalandi, git hole Changmandi, bujoni? Ei gitto Bhogoban Buddhottun bar oye, Buddhotto jon lab gocche. Hoyede, "Aneka jati sangsarang," jat, pittimi jogodot onek jat jonmo ecche Bhogoban Buddho. Sudu Bhogoban Buddho 549 jonmo moddhe 136 jonmo emano hule jonmo ecche de. Hobor po ni tumi? Hobor po? Hobor no pai. Ei dhormo desonattun dhormo sigilo puribo. 136 jonmo hi emano hule jebe de Bhogoban Buddho hodo duk piye de no? Hottoman duk piye Bhogoban Buddho, ikke do Bhogoban Buddhore no sinonne manuchchune, don ole Bhogoban Buddhore hanan no lon, bhante un hanan loi loi berande. Jomo ude mottun sini digini. Buddho edo hosto piye, bodhisotto parami puron gotte. One noi? Ei, tole aneka jati sangsarang, pittibi hodo jat ecche, sonda bichang, oni bichang hode. De, Changma hodani judi hole jadi bujiba. Ini bekke hotte lamba obode de. Hoyede, ei aneka jati sangsarang, ortat toge jeyong suk do no pang jonom jonom buri. Honna bana ei goran nitto nuo guri. Iyen ekkan deho ekkan gor. Tore togade jonom loyong ecchong songsarot. Tugut tugut jonom loyong peyong duk dorot. Prottek bane ujjen hoyong, songsar hoyonge noi. Songsar mane hi hoyonge? Bichoron, monot rageba de. Ei songsar, bichoron gocche de Bhogoban Buddho. Amar hotte hosto gocche Bhogoban Buddho. Hoto dukko gocche. E toma bhante bo hoyede. Eh? Dhormo desona khub durlob. Ini sohoje no pai. Buddho judi Buddhotto lab no gotto, songsar judi tyag no gotto, one noi? Ami ei dhormo pelong. Bhogoban Buddho Sumet Tabojot jei te parami puron gotte gotte Sumet Taboj, Rishi Sumet Taboj jonmo onei Omoraboti nogorot Bhogoban Dibonkor Buddho padomule bondona gocche, tumi hoito se monot age tomar. Dibonkor padomule bondona gocche, se somoyot judi te bidorshon bhabonar kormosthan lonei judi te orohot odo, se somoy te nirban sakkat gollun, to piccheni pirinei rini siyede jogodor moddhe eto jonmo ecchung, prottekti jonmantore ma bap lak peyong, ami peye ne no peye? Hoilen Mitro ma bap lak peye ne no peye? Judi no pedong, ei Buddho sason ami dega no pelongor. Ei preto bekti Buddho sason lak peye, Hoilen Mitro puo saba lak peye, bujoni? Attiyo sojon lak peye. Ei senotte Bhogoban Buddho pijendi rini jiyede, jogodot eto jonmo ecchong, prottekti jonme ma bap lak peyong. Sei ma bappunore judi, gediunore judi pelenei judi sur guri nirban jang, orohot ikke pem mui, ikkeo mui Bhogoban Buddhottun desona sunili, hon Buddhottun? Dibonkor Buddhottun. Tole desona no suninei, tar iye no penei, sorasori prarthona gocche de, "Bhogoban, muiyo to dokken sombodhi gyan lab guri parong paro. Pittimi jogodot poran bolaunore bekkunore nirbanor pottan dege parong paro." Bhogoban Dibonkor Buddho Sumet Tabojore totastu hoyede. Oi, tui paribi, bodhisotto parami puron oye tor, tui hamakkai Buddho gyan lab guri paribi. Se hoite ama Bhogoban Siddhartho bhabi Buddho. Bujo gelo ni? Tole sinde guri so. Ei toge siyong suk do no pang jonom jonom duri, honna banai e goran nitto nuo guri. Tore togade jonom loyong ecchong songsarot, tugut tugut jonom lonei peyong duk dorot. Tisnare hotte, o gottuliye hotte, mistirire hotte. Nuo guri tuli no paribar ghor. Hiya hotte ude hotte. Hiya hitte tuli no paribi? Krishnare hotte bujoni, nuo guri tuli no pari ar ghor. Bhogoban Buddho hotte 17 sang gocchong tor goda sojpodor. Sojpodor sinoni, upasikagun, ben bonode tomar hi sojpodor lage? E Bhogoban Buddho yo e somosto trishna, kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna, lobh trishna, man, ohongkar, iyeni bekkani trishnare dhongso gora poribo. Bujo gelo ni? Te gyanor uboddi udibo de, bujo ni? Tole siyanore hoyede, hitte tuli no paribe, 17 sang gocchong tor goda sojpodor hoyede. Bek sojpodor. Ghor tulile it, bali, cement, hudi bek tuli majje de Bhogoban Buddho. Ar pithibir moddhe tar jonmo nei ar. Sej jonmo de, to senottei Bhogoban Buddho sibere hoide somucched moron. Bhogoban Buddho muri jede nonei, sibe moron. Te moron olode ei je moronan. Ayu hoye moron, punyo hoye moron. Ayu hoi geleyo moron oi manjor, bujoni? Punyo no theleyo manuj moron. Ayu punyo uboy hoye moron. Khonik moron. Sombuti moron, somucched moron, hodokkani moron, ijeb guri sode. Tora rajjori dhormo hoda hola bujeni. Hi? Nuo jumot bujje side para. O, tole ayu hoye moron. Manjor judi ayu puripokko oi, moron. Ama proyato gedibo, jotha somoye ayu oye de noi, huddur oye, 76 bojor oye, tumi sinde guri ja, je ayu jothesto porimane bacche ai de, ibe ayu hoye moron hoi, ta punyo hoye moron, ta okale moron, sombuti moron, ei 70, 80, 90 bojor judi moron, thik age, thik age, buro oye mocche, bekkune mani lon siyen, one noi? Okale judi moron oi, hana hudiye budol jai. O madu na orok tot amare pele jiyoj de, o pholona hudu agoj de. Iyen gocchoj, iyen gocchoj, sogo pani tara tara sagore ro san. Goda ranga olak hundi, one noi, 20-22 bojor boyos mole de. Na orok to bo pele gele do si ebe ada mora. One noi? To senotte sibe ode hodat judi mole, okale moron oi. Sommuti moron, jotha somoye judi mole, siyanore sommuti moron. Ar khonek moron do, ei muhutte muhutte hoda hongor morongor nijesan somer niler, somer gotonor nili jade siyen bangi jar. Khone khone muritti, bena agun thumoi ba thumotti, bujoni? Manye honde tui pholona dangor noi, soba salo mukke jatte, soba sal, soba sal hinode noi, sora barot hitte soba sal than. Hono hono bhante honde soba sal bile no laibo, sulo mure no aribo. Thai udede mor sini ole. Soba sal ole ekkan soba sal sora barot hitte jai. Manujjon atte degon para nimitto utpotti oide manjor. Bujoni? Chitto jagroto oi. Soba salo judi thanganoni thai, homutti judi thai, ibe ama Changma soba sal. Bujoni? Ei, iyeni soba sal. Bohu hoda age, bangi dibar age de, somoy sabekke bujei di no pari de ai bhante une. To senotte iyeni amattun janana dorkar, bujana dorkar. Soba sal gono ole lab obo nai, laga ole lab obo de ho. Honao, soba sal gono ole lab obo nai, laga ole lab obo? Laga ole lab obo. Hiya, dan dhormo gurinei, sil palinei, bhabona gurinei, ami sorgot jei na. Sorgo do Brahmalok, Bhogoban Buddho dhormor moddhe hono kammo noi. No oleyo mui ekkan kamona gorongotte hondokken. Sorgot jeinei thebongoi, Bhogoban Buddho dhormoan 5000 bojorottun 2568 bojor odigoto oye. Accha, to prai 59 dakka de, one noi? Aro 2431 bojor agede. Ama boyos age ni sedo? 60-70 oye mane aro 10-15 bojor boyos, mor ikke 55. Judi ijeb goron aro 15-16 bojor. Ei sigunot dom borinei ja parong, tai gurim be punyo kormo. Mui sorgot jei them mui. Toma hoda hobor no pem. Mui senotte songsar thik gurinei ecchonge. Poribar thik gurinei ecchonge, songsar noi. Songsar thik gorle manye hon porona bile songsar thik guri, songsar honna thik guri thai. 31 logobo bui jai thik guribo, oro olla puribo, sibe te songsar thik. Ibe sadharon guri ekka guri giritti thik guri di. Te, ei jenotte dan sil bhabona guri ja parong, sorgot jebatte mone hor mor. Sorgot themboi, aro hoyot 2431 bojor age Bhogoban Buddho sason, theleyo boyossan nei. Theleyo boyossan nei, somoy age no hoyo. আজকে যা পারো তা করো, কালকের আশা নাই করো, জানো না কখন মরো। Hokka ham mana jai thik nei, one noi? Koro siti moronong, iye monot rageba de ai de, bar bar hoi para. Toile moronan monot rageba, tui jodi sorgot jodi thei, Bhogoban Buddho sason sej ole, tinno ontor kolpo ebo, tinno ondor goplot moha dukko lak pebong. Se iyot jonmo ole, bujoni? Sini jonmo no oye para, sorgot jeinei je sobasar laga gorana. Jonmo ole, idu ere jonmo ole hoi bojor bajibe de? 1 bojor, 100 bojor no baje, one noi? Siyo joda ayuskal pele de, no pele to oddongo guri gelegoi. One noi? To jene sorgot judi tei dirgho ayu guri sidu thebongoi, Bhogoban Anagoto Arjo Mitro Buddho arokko ebo. Ebo na no ebo? Ebo. Ikko ontorkolpo saj gurinei. Ontorkolpo saj gurinei Bhogoban Arjo Mitro Buddho ibe Mohabhodro kolpo moddhe ibe saj Buddho jonmo ebo. One noi? Ama Bhogoban Gautam Buddho jokke jonmo oiche, sajjon jonmo oichchonde tar jonmo songini. Hoijon? Hoijon? Sajjon. Ije dile lamba oide. De? Te amar Onagoto Arjo Mitro Buddho khoma prarthona gocche, te hi prarthona gocche hobor pani? Ei, hobor no pan. Onagoto Arjo Mitro Buddho ele, sei loge tar jonmo songini 18 koti jonmo ebak. Hoi koti? 18 koti jonmo songini. Bekkune mono hojiye bekkune sadhubad do. Ami jodi punyo kormo doromoro guri pari, ukkita puyo tejana ujunye jebongoi, sorgot jebongoi, Onagoto Arjo Mitro Buddho loge ei pittimi jogodot jonmo ebo. Jonmo ele Bhogoban Buddho desona suninei, sil somadhi progga moy jibon godon gurinei, lab gurinei, somosto asob khoy gurinei, ekkena guri Bhogoban Buddho dhormo desona sunile, margonore prodisthito onei bekkun somare ma bap, gedi gutti, attiyo sojon bekkune somare nirban sakkat guri paribo. Huji ola? Huji ola na no ola? Huji oiyo. Edikke hujile punyo oi, edikke desona loi libede thai. To senotte bekkunore tumi, tomare ei jaralle dinot umum hojpana aro janangor, se loge loge arok pola Bhogoban Buddho, Dhormo, Songho, ma bap, guru thagur, ei pachan thunniye gunore bondona janangor. Amar proyato Prashanto Kumar Chakma jidu thedo jat, te ei je ecche Buddho murti dan, Songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, pindo dan, nana bido daniyo jinis ami je dan gocche, ami bekkune jone jone punyo hameyei. Hameyei na no hameyei? Hameyei. Se punyo rasi umule pani danile o dan gocche, aro ekkini je jittun edo jat, je je punyo hameno jat, jonma jonmantorer sudu bile amar Prashanto Kumar tai noi. Amar ononto jonma jonmantore ma bap, jara tumi grihobasit ago, babor hulendi, mar hulendi, sour hulendi, suri hulendi, attiyo sojon nei na? Segun je muri jeyon, jonma jonmantore je ami ma bap lak peyei, se ma bappun hudu agon ami hobor no pei. Se ma bap soho amar gedi Prashanto Kumar soho ami bekkune huji mone ja jonma jonmantore punyo rasi Bhogoban Buddho Dhormo Songhor uddeccho gurinei, sakki gurinei tar uddecche arok pola ami punyo dan guri di. Ei punyo lab gurinei te sugi ok, dugottun mukto ok. Ar amiyo jara baji agi, siyune dirgho ayu lab gurinei, Bhogoban Buddho dhormo achoron gurinei, sil somadhi progga moy jibon gothon gurinei, ihokale suk, porokale suk, porom suk, sorom suk, sorboshrestho suk, ubosom suk, mottun age tomar nirban sakkat ok. Ei kamona gurinei, ei ashirbad gurinei, mor sigon guri dhormo desona iyot thum guri dilung. Se loge loge magor uno.